Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 15 tehꞈ 17 hk'a gaˬ le. Eˇfeˇsuꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 15 te leh 17 hk'a gaˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon hkawˇ na yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ a naˍ lonˉ geh ve, a naˍ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e ceh k'awꞈ k'oˆ law k'o kaꞈ, teˇ pawˆ laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ puiˉ a le. Laˇ huˍ yaˇ geh puiˉ law k'o, G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh la k'o, geh puiˉ kaꞈ maˇ geh puiˉ kaꞈ chiˇ mvuh ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve chi a leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la tcuh gaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Dawˇ hk'aˇ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ k'oˆ chehˇ ve kehˉ kaꞈ leuˉ leh, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw laˇ hto laˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ la pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 leh 2 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ dawˇ nyi laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 17 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ, ka naˉ ehˉ 17 taˍ leh awˬ hawˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha ve chaw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ a leh, mehˆ kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ yuˬ ve g'aꞈ te ve taˇ te tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, ka naˉ 25 htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ baˬ taˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Heˍ puiˉ ve maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ, tawˇ yaw chehˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve te chehˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˆ loˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, miˬguiˬ ve te liˇ te hk'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˆ loˬ. Ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 1 maˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hiˉ yuˬ tehꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ laˬ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 1 awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ ve taˇ heˍ htaꞈ baˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hiˉ yuˬ tehꞈ, chaw kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te hiˉ yuˬ k'oˆ ve le. Ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw, ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve Yeˍsuˆ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ ve te ve taˇ heˍ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve. Hk'aˬ hk'e te hiˉ yuˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ daꞈ tuˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve nyi shiˉ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te hiˉ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn, nyi chehˇ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e le, haꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo taˇ laˇ haˆ ve hkanˍ suh haˆ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cha hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ chaw kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, caˉ leh awˬ hawˉ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˆ loˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ Hkriꞈ yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw taˇ tawˆ la piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la piˇ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 4 maˬ k'awꞈ gaˬ laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Pehꞈ ve tzuhˆ ve tawˇ hkawˇ mawꞈ k'aw hk'aw taˇ tawˆ la piˇ tehꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le pehꞈ ve tzuhˆ ve tawˇ hkawˇ mawꞈ k'aw hk'aw taˇ tawˆ la piˇ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Caˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ lawn maˇ cawˬ cehˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ caꞈ taˇ yaw tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, awˬ lawn cawˬ ve awˬ ceuˬ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ yaw, awˬ lawn maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ tcuhˉ caꞈ taˇ yaw tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui taˇ te tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e le G'uiˬsha tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, shinˉ nyi lo k'o, jehˇ-a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw chi, ngaˬ hui ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw yaˇ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ peu daꞈ piˇ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi caˉ leh ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 15 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve a, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw shaˍ tiꞈ te tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw shaˍ tiꞈ te tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 maˬ ka naˉ 15 ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve htaˇ, chi pa taw k'awꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw, maˇ heˆ kaꞈ chi pa taw, laˇ awˬ hkawˇ mehˆ law k'awꞈ kaꞈ hk'e te leh k'oˆ kaꞈ hpehꞈ la ve le. Hk'e te leh k'oˆ kaꞈ hpehꞈ la ve, maˇ heˆ kaꞈ chi pa taw, chi pa taw k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh a ma pa taw leh le awˬ na awˬ g'a k'awꞈ nyi yaꞈ la ve. Yaꞈ shi htaˇ awˬ na awˬ k'oˆ chehˇ ve a, nawˬ ngaˬ hui awˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve taˇ heꞈ ngaˬ hui taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve chaw hpehꞈ piˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn ngaˬ hui a yiˉ te ve chaw hpehꞈ piˇ. Chi pa taw, Nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve le, k'a muiˬ hkawˇ ce ve teˇ pawˆ k'a baˬ ve ceh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui k'a chehˇ ve dawˇ a nyi, G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ taˇ cawˬ piˇ. K'a muiˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ teˇ pawˆ pawˆ maˇ keh-a dawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ-a tehꞈ, k'a muiˬ hkawˇ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, choˬ kaˬ lo ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw shaˍ tiꞈ te leh, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve chaw hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve pa taw shaˍ tiꞈ te. Aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve le. Heˍlaˍsaˆ liꞈ aꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ cawˇ le, ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 15, 16 chi a ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e leh ngaˬ hui liꞈ chi ve ca k'awꞈ nyi nyi law k'o, liꞈ hpu chi ve teˇ taw ca k'awꞈ nyi law chi hk'e k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ. Nawˬ ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-a nyi. Hk'aˬ hk'e te teꞈ laˬ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le tawˇ hkawˇ chi. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ ponˬ laˬ ve chi maw maw a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh hk'a dehꞈ nyi-a nyi, nawˬ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ na k'oˆ chehˇ ve k'o le, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le nawˬ te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh mvuhˇ naw ma chaw yaˇ hk'e le nawˬ te chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e le nawˬ te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le nawˬ te chehˇ ve laˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e leh hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi-a nyi tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te. Nawˬ ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˬ leh haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ hk'aw k'oˆ chehˇ ve hk'e le, maˇ keh-a dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'o maˇ hpehꞈ. Taˇ te k'oˆ-a ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ hk'aw, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ teˇ geh chehˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ keh-a le. Hk'e ce ve a, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ laˬ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh hk'a dehꞈ nyi-a nyi. Nawˬ a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve oˇ ve hk'a dehꞈ nyi-a nyi. Yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ maˇ keh-a nawˬ k'oˆ ve laˇ. Maˇ yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ chi yaꞈ ve tehꞈ nawˬ k'oˆ keu chehˇ ve laˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nyi-a nyi k'oˆ chehˇ ve. Shaˍ tiꞈ te le, hk'a dehꞈ nyi-a nyi. Nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e le ve hpehꞈ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ nawˬ te chehˇ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e le hpehꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Choˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ hpehꞈ piˇ k'o, a meh teˇ hkawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai tuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi-a nyi. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui-a ve kaꞈ maˇ-oˬ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ aˬ laˬ hk'e teˇ hkuˇ hpaˆ ca gaˬ la-oˬ ve chaw maˇ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e le, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te chehˇ-aw le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ yanˇ haꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˆ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi-a nyi leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ law le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ yanˇ haꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˆ loˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve. Awˬ yanˇ haꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ lawn k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haˆ hiˉ yuˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tcuh tuˬ loˍ ve tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ vuiˬ yuˬ chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi sheˍ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve laˇ mehˆ kaꞈ, kanˉ te leh ha pa hpfuhˇ cawˬ laˇ law k'o, hpfuhˇ cawˬ laˇ k'o, miˬ yehˬ k'a hpehꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A lo, loˍ jaˇ ve, cawˬ cawˇ ve, heuˆ cawˇ ve, kaˇ teˇ hkeh, mawˬ htawꞈ teˇ hkeh, yehˬ teˇ yehˬ, mehˆ kaꞈ miˬguiˬ teˇ piˆ, miˬguiˬ teˇ piˆ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ la ve le. Miˬguiˬ teˇ piˆ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ. Kaˇ teˇ hkeh ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ, ngaˬ hui yehˇ cawˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e dawˇ ve law k'o, oˇ ve g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o oˇ ve ngaˬ hui hpfuhˇ tehꞈ ve pa taw. Chi pa taw cawˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ, awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi ngaˬ hui te cawˇ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui shiˍ law k'o, oˇ ve htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ, oˇ ve awˬ hpfuhˇ tehꞈ leh g'a htaˇ hk'a gaˬ te tehꞈ, G'uiˬsha Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh g'aꞈ nyi nyi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ yanˇ hiˉ yuˬ, awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh a yiˉ uiˍ ve te cawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ vuiˬ yuˬ leh yehˇ loˬ tehꞈ, G'uiˬsha Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ peu daꞈ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ hawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve ngaˬ hui hiˉ yuˬ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Vuiˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh vuiˬ hk'awꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ la tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Caˇ leh ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve le. Chaw k'aˍ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ k'o naˉ, laˆ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, laˆ ve chaw oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve laˆ ve chaw k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ k'o, chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw k'aˍ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve chaw htaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve chaw, chaw k'aˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ te ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chaw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ na g'a ve chaw k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve nawˬ nyi a nyi, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e le nawˬ hpehꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e le nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ law k'o hk'e leh, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, miˬguiˬ ve hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ ve, miˬguiˬ ve hpehꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hpehꞈ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw chehˇ leh, kaˇ g'aꞈ ui leh ceˇ haˇ k'ai k'oˆ law k'o le. Ngaˬ hui oˇ kaˇ yaꞈ k'aw htaꞈ chehˇ leh kaˇ ciˇ a htaˇ, ngaˬ hui co dawˇ na kehˉ awˬ ngaˬ hui nyi a nyi k'o mawˬ ve le. Co dawˇ na kehˉ awˬ hk'aw lo co ngaˬ hui nyi a nyi k'o mawˬ ve. Ngaˬ hui kaˇ ciˇ leh ceˇ haˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aw cuˇ ve meh ngaˬ hui paˇ laˬ ve laˇ, ngaˬ hui hk'aw cuˇ ve paˇ k'ai ve laˇ. Hk'aw cuˇ meh ngaˬ hui paˇ laˬ ve laˇ, hk'aw cuˇ ngaˬ hui hk'aw cuˇ geh k'ai chehˇ ve laˇ, ngaˬ hui ceˇ haˇ k'ai k'oˆ leh kaˇ ciˇ k'ai chehˇ leh co dawˇ na kehˉ hk'aw lo a mawˬ laˇ k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te pa taw, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uˉ peunˍ la ve, awˬ leh meuˇ te k'ai te laˬ laˇ k'awꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'e le te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ te leh, miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ neˬ, maˇ keh-o neˬ, nyi shu nehˉ te chehˇ ve, shu chi ma ma kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, shu chi ma ma kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, shu kaꞈ hk'e te chehˇ ve hk'e awˬ laˬ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ nyi nyi le, laˇ htaꞈ ba nehˉ chi hk'e te chehˇ ve le, chi ve hpa nehˉ chi hk'e te chehˇ ve, oˇ ve hpa nehˉ awˬ meh cawˬ ve chaw nehˉ chi hk'e te chehˇ ve, nyi nyi awˬ ha te paˍ nehˉ chi hk'e te chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a, chi hk'e ve ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ hk'e le chi hiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ceh ve a le, awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ ve a, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve a, ngaˬ awˬ chi hk'e ceh te ve a teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yehˬ k'a ca leh baˬ daꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi hui daꞈ leh shehˆ nyi k'o baˬ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ peh jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le cawˬ la ve k'o, awˬ leh meuˇ awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Teꞈ chiˉ meh oˇ nyi shu yaˇ hui daꞈ leh baˬ daꞈ ve peh jaˇ k'oˆ chehˇ ve chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ awˬ le, maˇ hui daꞈ kaꞈ teˇ geh chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw. Hk'e ve awˬ chehˇ nyi leh awˬ pehˬ daꞈ la teˇ geh hui daꞈ k'ai maˇ pehˬ daꞈ la teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'ai k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ shu teˇ kaꞈ le le kaꞈ hk'e te te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi liꞈ henˇ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ a chi hk'e te k'ai chehˇ ve hk'e k'ai ve, awˬ leh meuˇ gaˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, nawˬ hui maˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ chi hk'e le ve awˬ k'oˆ leh, nawˬ hui maˇ kaꞈ haꞈ yuˬ keu a ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui geh lo awˬ meuˇ meuˇ loꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ k'o hk'e leh a, ka mui awˬ hk'aw kaꞈ nyi nyi k'o hk'e leh aˉ poꞈ nyi aˉ poꞈ shiˉ le. G'awˬ caw te ve k'o chi teˇ hkui k'o g'awˬ hawˍ e daꞈ peuˬ leh hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Chi hk'e g'awˬ te ve pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Peuˬ le taˇ le piˇ fehꞈ miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ shiˍ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ, nawˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha henˇ yuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le nawˬ hui te ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e te laˬ chehˇ ve le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aꞈ nyi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hk'e le teh leh, awˬ yanˇ oˇ ve vuiˬ hk'awꞈ henˇ yuˬ leh, chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ a shaꞈ teꞈ loˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi shaˍ tiꞈ te teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi beuꞈ chi awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ co-e htaˇ hk'e le maˇ heˆ ve pa taw leh, te hpiˆ te yaꞈ k'oˆ kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ heˆ maˇ mawˬ ve maˇ tawˆ la ve cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o, maˇ hpehꞈ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh hpehꞈ a laˇ ve cawˬ ve le. Chi pa taw leh chi beuꞈ oˇ hk'e maˇ k'ai, awˬ bon awˬ shiˉ awˬ co-e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui te yaꞈ k'oˆ yaꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la mawˬ ve pa taw leh, oˇ nyi maˇ kehˬ, oˇ nyi oˇ ve neˉ Hkriꞈ yaˇ yoˬ meh le, oˇ nyi oˇ hpa neˉ saˍ laꞈ yoˬ meh le, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve, oˇ nyi oˇ hpa neˉ awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ yoˬ le, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ daꞈ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ chi hiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ tiˉ ne, ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ a yehˬ, ngaˬ hui kaꞈ te a yehˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ shu kaꞈ hk'e te mawˬ leh te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha dawˇ law ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ te tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw law chehˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw laˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na maˇ g'a leh a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ caˉ leh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh awˬ yanˇ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui ca leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Shaˍ tiꞈ te chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu kaꞈ hk'e te chehˇ leh hk'e te te k'ai yoˬ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve a yiˇ maˇ te-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh g'aꞈ te ve law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve law k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e chaw k'aꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ mehˉ k'ai tcuh gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˉ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo loˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ nawˬ piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shehˇ yuˇ g'aw yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve pa taw, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, a shu yawˇ ve a shaꞈ ponˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw, nawˬ gu teh taˍ ve yawˇ hui awˬ pon awˬ shiˉ awˬ ka nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve hk'a shuˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ caˉ leh nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ hawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, caˍ laˇ tawˍ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ shu teˇ g'aˇ le le mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hpu G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi teˇ shiˉ htawˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e ma ceh tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 200, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 200 chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh bon shiˉ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ chi htaꞈ co co gaˬ la piˇ-oˆ.